Disi na wan bari boskopu komoto fu na ministerie fu Inisei Afersi sobun Binnenlandse Zaken. Ini na bari boskopu disi na ministerie e meki bekenti dati den sma di no kisi den stemkarta, leki fa wi e kari en, den oproepingskarta, den abi na okasi fu teki den stemkarta fu den te nanga 22 fu na mun disi. Disi den kan du na wan fu den commissariskantoor, noso bestuurskantoor ini na kontren, noso pisi pe den mus go stem. Den karta di den sma disi no go teki te nanga 22 fu na mun disi, mei sobun, dan tapu 25 mei, tapu na dei san yu mus go stem, yu kan teki na karta disi na a stembureau pe yu mus stem, sobun pe yu o go poti yu sten. Efu yu no teki yu karta, dan yu kan go tapu na website www.verkiezingen.sr. Èn dape yu kan sabi pe yu mus go stem, noso tapu sortu stembureau yu mus de fu stem. Te yu go tapu na website disi, yu e go na wan applicatie den e kari en, ini drape yu e si waar moet ik stemmen, dati wani taki pe mi mus go stem. Dan yu e poti yu ID-karta nomru nanga yu nen, ma owktu na dei san yu geboren, dei san yu meki sobun. Èn dan yu e kisi na info pe den e sori yu na ini a applicatie disi pe na stemkarta fu yu de sobun, tapu sortu stembureau. Èn so yu e sabi tu pe yu mus stem tapu na dei dati. Wan tra sani de tu, den e kari en Google Map, dati na wan pasi pe den o sori yu fa yu mus waka go na a presi pe na stembureau fu yu de. Fu sorgu dati na heri san na stemproces sobun waka tapu wan bun fasi, den e aksi yu fu meki gebroiki fu den okasi san den gi yu. Te so fara na bari boskopu komoto fu na ministerie fu Inisei Afersi, direktoro Misi Putri Dewi Amat Sumarto.